25 urang veteran tentara ALRI Divisi 4 Pertahanan Kalimantan mendapat tali asih dari Pemko Banjarmasin. Dengan dilaksanakannya peringatan ini, maka seluruh lapisan warga dapat meneladani kegigihan wan semangat perjuangan dari bubuhan pahlawan. Sementara penyerahan tali asih pun ini diserahkan Wali Kota Banjarmasin usai upacara bendera. 25 urang veteran tentara ALRI Divisi 4 Pertahanan Kalimantan mendapat tali asih dari Pemko Banjarmasin. Sebelum penyerahan tali asih, Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor dalam sambutannya nang dibacakan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah upacara bendera peringatan Hari Ulang Tahun ke-70 Proklamasi Gubernur Tentara ALRI Divisi 4 Pertahanan Kalimantan tahun 2019 di halaman Balai Kota Banjarmasin baisukan Jumat 17 Mei 2019 menyatakan, perjuangan untuk negeri wan banua ini sebenarnya kada pernah berakhir. Selawas bangsa ini masih ada, maka tantangan wan perjuangan masih tetap ada. Wayah ini berjuang untuk memberantas kebodohan, kemiskinan, wan ketertinggalan dalam berbagai aspek kehidupan. Selain itu, ada pula beberapa perjuangan lain nang kini tengah dilakukan seluruh lapisan warga banua, nang kaya menghijaukan kembali banua dengan melakukan gerakan revolusi hijau, perang dengan narkoba, berjuang meningkatkan kesejahteraan rakyat untuk mewujudkan kemakmuran, serta berjuang untuk memantapkan semangat NKRI sebagai pilar pembangunan bangsa. Gubernur jua berharap dengan dilaksanakannya peringatan ini, seluruh lapisan warga dapat meneladani kegigihan wan semangat perjuangan dari bebuhan pahlawan. Sementara penyerahan tali asih pun diserahkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina usai upacara bendera. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, hanya ada dua proklamasi nang ada di Indonesia, salah satunya di Kalimantan Selatan, yaitu Proklamasi 17 Mei 1449, di mana Hasan Basri dengan seluruh gerilyan wan gerilyawan jua pejuang lainnya. Sehingga sangat relevan dengan kondisi wayah ini, apalagi sedang melaksanakan puasa di mana banyak nilai-nilai perjuangan, semangat, pengorbanan, wan keikhlasan dalam berjuang mempertahankan Proklamasi 17 Agustus 1945 dari bumi Kalimantan. Spirit ini, ujar Ibnu Sina, harus tetap bergelora. Ya, pertama selamat dulu untuk ulang tahun ke-70 Proklamasi Gubernur Tentara ALRI Divisi 4 Pertahanan Kalimantan. Dan yang harus diketahui adalah ini sebuah sejarah yang tidak boleh dilupakan. Karena hanya ada dua proklamasi di Indonesia. Proklamasi 17 Agustus Soekarno-Hatta 45, kemudian proklamasi 17 Mei 49 oleh Hasan Basri dengan seluruh gerilya dan juga gerilyawan dan para pejuang saat itu. Nah, kemudian konteksnya dalam kondisi hari ini tentu sangat relevan sekali, apalagi saat ini juga kita sedang melaksanakan ibadah puasa. Banyak nilai-nilai perjuangan, semangat, pengorbanan, ya, kemudian keikhlasan dalam berjuang mempertahankan proklamasi kemerdekaan 17 Agustus 45, dan itu dari bumi Kalimantan. Nah, makanya spirit ini harus tetap bergelora. Apalagi misalnya saat ini lagi ramai dibicarakan soal ibu kota negara. Jadi sangat beralasan secara historis, sejarah bahwa Indonesia itu, Kalimantan berada di tengah-tengah Indonesia. Menjadi sangat wajar kalau kemudian menjadi salah satu ibu kota negara ke depan dan diperhitungkan, dan itu sudah dikunjungikan oleh Pak Presiden. Nah, kondisi hari ini khusus untuk Kalimantan Selatan, Kota Banjarmasin khususnya, tentu masih sangat relevan untuk kita memperjuangkan visi dan misi Kota Banjarmasin yang ingin menjadi kota sungai, dengan visi Banjarmasin Baiman, Barasih, wan Nyaman, tentu adalah bagian dari perjuangan dalam membangun kota dan didukung oleh seluruh warga kota, termasuk juga para legiun veteran dan juga para pejuang kemerdekaan, termasuk seluruh stakeholder kota, siapa pun dia hari ini, di mana pun posisinya, tentu punya tanggung jawab yang sama untuk berjuang membangun Kota Banjarmasin. Oleh karena itu yang paling penting menanamkan semangat dan nilai-nilai kejuangan jangan sampai pudar, jangan sampai pudar, apalagi di era milenial hari ini ya. Anak-anak kita jangan sampai lupa tentang perjuangan ini, jangan sampai mereka lebih tahu tentang gadget, tentang game online dibandingkan dengan sejarah perjuangan bangsanya sendiri. Saya kira demikian. Ibnu Sina berharap kakanakan wayahini harus tahu mengenai perjuangan bubuhan pahlawan dalam mempertahankan Indonesia.